Na Dauvunau 12:13. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona ivunau, ni sa iqo ga na itavi ni tamata kece ga. Au saka. A tiko saka na turaga na italatala qase, na iliuliu ni wasewase o Suva. E tiko na lewe ni wasewase o Suva. Tiko tale ga na veiwekani ni mai vakatudaliga tiko na veivakalotutaki ni wasewase o Suva mai sogoti tiko ena yakavi vinaka siga nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni sa sema tiko mai na biau livaliva ena ivatavata, ena veivolamata ni vakarorogo tiko mai na veivanua eso ni tiko kina ena yakavi vinaka siga nikua. Bera tiko na imatai ni tuku ni yalo, e dua vei rau na sere e lagati, na sere 60. Dua noqu sere taleitaki duadua tu na sere kece e tiko ena noda ivola ni sere. Sa rekitaki dina ga yacamuni Jisu. How sweet the name of Jesus sounds. Na sere oqo e a volai na 1775. E vola e dua na turaga ni Lodoni mai Igiladi, na yacana o John Newton. Kau dau taleitaka baleta niu sarava kina na vakasere oqo, e vaka ga e vola na turaga me baleti au. Ia vola tiko me baleti koya. Kei na kena cakacaka vakamalua ena nona bula na vosa ni Kalou me yacova ni veisautaki koya vakadua. Na turaga oqo o John Newton e dua na slave trader, e dua na dau volitaki tamata. Dau sokova na veivanua eso, lai vesu mai vakakua na tamata me volitaki ira. Ni se cauravou lailai e dau kauti koya na marama na tinana na nona dau lai lotu tiko. E sega ni kila na turaga na tamana na cauravou oqo. E se cauravou lailai tale ga e sa mate na tinana. E dua na gauna ni sa soko voli tiko yani ena cakacaka e dau cakava voli tiko, qai donuya ena vualiku ni Atlantic Sea e dua na cagilaba e wai. Voleka sara ni vakamatei iratou na ilawalawa ratou soko vata tiko. Ni sa raica na loloa ni vanua kei na bula ni cagi, vakadinadinataka koya ni sa vaka e roro voleka mai vei koya na mate. Qai cavuta e dua na qaqa ni masu: Lord, have mercy on me. E dua na qaqa ni masu e dau nanuma ni dau cavuta tiko na marama na tinana e se cauravou lailai kina. Mai ni lako curumi rawa kina na gauna bolebole ya, sa lesu tale i vanua, sa lai cereka tale mai na nona iVola Tabu me dau tekivu wilika lesu tale na nona iVola Tabu, ka yaco kina e dua na veisau vakamalua. Kau sarava tiko na veisau vakamalua oqo, na ka tale ga e yaco vei au. Veisau vakamalua tu me yacova sara ga na turaga oqo me italatala ni lotu Anglican se lotu Chachi. Ena gauna sa lai talatala tiko kina, e sa qai vola kina na sere oqo me saravi lesu na ka e cakava na Kalou ena nona bula. Meu vakaveikilaitaki au mada, na yacaqu o Lote Rabuila. O yau na gone ni Solomoni. Au vasu ga i Dawasamu mai Tailevu, ena yavusa o Delai, ena koro o Delakado, ena tikina vakaturaga o Dawasamu, ena yasana vakaturaga o Tailevu. Au susu ga ena saukake i Suva, au susu madrai. Kila ni lelevu tale ga eda susu madrai, da dabe tu qo. O Suva kei na kena draki ni bula au kila vinaka baleta niu tubu cake kina. Loma ni 44 na yabaki ni balavu ni noqu bula. Me vaka na gone susu i taoni, e levu sara na ka e dau rawa ni vikoraki vakarawarawa kina na noda bula. Na loma ni bula au susu kina, keitou lewe walu taucoko na veitacini. O yau au boto ni tuitui, au gone duadua sara. Ia, o rau na neitou qase rau sega ni vuli vinaka. Na turaga na tamaqu, cakacaka voli na dela ni wavu, toka ga qo e yasaqu imatau. E dau se tekivu se bera kina na forklift, era dau lavea ya. Yacova na gauna sa tiko kina forklift, dau draiva forklift ena kena tosoi wavoki tiko na yaya ena dela ni wavu. Turaga tamaqu sega ni vuli, sega mada ga ni kidi. Na kalasi dua kei na primary school sa qai yawa sara. Marama na tinaqu yacova ga na kalasi walu sa biu vuli tale ga. E qai dua na ka rau qai maroroya matua sara me koula vei rau na lotu. Rau vakamareqeta ni neitou loma ni vuvale. Au tubu cake tiko niu sarava tiko na dredre kei na dravudravua e lako curumi e loma ni vuvale. Au qai yacova yani na vatavata ni secondary school, sa tekivu meu yalomatua mai. Au sa tekivu raica ni na cakacaka oqo na vuli e rawa ni laveti au tani mai na dravudravua au susu kina, kei na dua na vakatagedegede ena rairai vinaka cake. Sa mani toso tiko na vuli, sa fomu 5, sa dua na veisau levu sa yaco vei au. Ia, ena loma ni veisau vakamalua e yaco tiko mai qo, e dua na ka e sa dau koula tiko vei au na cakacaka oqo na masu. Sega vakadua ni dau yali vei au na masu. Dau veivanua kece ga au lako kina, niu vakila niu sotava na dredre, au masu. Sega niu yalana na masu ena gauna ga ni masu ni kana, se na masu ni yadra mataka lailai, se na masu ni dua na ka e vakarau caka. Au lai siwa vata kei noqu na se noqu ta na loma ni toba oqo, se na veivanua ga, au masu. Au tiko mada ga na gauna au sa cauravou tu kina, au mateni tiko, au tu vale ni danisi, niu vakila ni cala tiko na vanua au tiko kina, au masu, au kerea tiko na nona veimaroroi na Kalou baleta me kakua ni dua na vakacalaka e yaco ki na noqu bula. Na gauna au sa fomu 6 tiko kina, pasi vavinaka, au a vuli ena Marist Brothers High School. Au pasi vavinaka sara, ia ka ni rarawa ni gauna ni sereki levu sa voleka tiko ni oti na sereki, sa kacivi au na turaga na tamaqu, sa tukuna vei au ni sa sega ni sauma na noqu curucuru ni vuli. E tukutuku mosimosi da kila tu na gauna ya, ni se saumi kina na vuli, sa sega ga ni curucuru, sa na dredre sara ga me da na lako tiko lai vuli. 300 vakacaca tiko na dola e dua na term, da vuli tu ena Marist na gauna ya, se sau levu sara ga kina na vuli. Au sa mai ni toka yani vale, au waraka toka se cava ena tuvatuva ni Kalou vei au. Sa oti vinaka e vula dua, au sa mani vakatulewataka, au sa lako mada ga. Au lai kauta mai kina noqu result, de rairai e rawa ni dua na vanua ni cakacaka oqo, au rawa ni biuta yani kina na noqu result, au rawa ni vaqara cakacaka kina. Au tu sara ga na mata ni valenivolavola, au sa kivi yani meu raica na vanua e rai tiko mai kina principal, meu calati koya. Bera niu curu yani vei vunivola meu kerea na noqu result. Na neitou principal na gauna ya o Master Susa Menagriv, turaga levu, turaga ni Rotuma, qai turaga domobi. Dau i keimami vakarere tu na gauna ya. Ni vosa mada ga mai, au dau nanuma na irogorogo e rogo na vosa ni veibuli. Na bi ni domona na turaga oqo. Kalawa sara vakamalua meu sa gole yani vei vunivola. Sa kerea, au se vosa tiko ga ni au sa rogoca na domo bi oqo. Ni sa kaci mai muri, Raboila, come see me in my office. Au lesu yani, au sa curu yani vakamalua. Au sa sega ni rere baleta au kila niu sa taluca mada ga ni vakadodonu. Ena rawa ni vagalalataki au kina vakatotolo baleta dua tani me rawa ni vukei au na leqa ko tu mai oqo. Na gauna au sa dabe kina, au sa vakamacalataka na kena sa leqa na noqu curucuru. A tataro sobu koya, sa dolava dua na droa toka vaqo. A biuta mai dua na tikini pepa. Kaya vua koya, na vula dua na nomu tiko yali oqo, vula dua tiko na pepa oqo, kena waraki iko tiko. O iko dua vei rau na gone ni Viti, o best pass mai na FSLC, o full scholarship na Form 7. Nuiqawaqawa. Veiciciyaki na vakanananu kau tu mai ya. Solia tale e dua na icegu vou. Na noqu sa tu cake, au vakavinavinaka. Au sa taura na ivola, au sa sini waraka meu vakatotolo vei rau noqu itubutubu. Sa tukuni vei au, lako mai na mataka, dara mai nomu uniform, kauta mai nomu bag, na ivola ena qai mai tarai kece ga i ke. Na scholarship oqo e saumi na nomu curucuru, e saumi tale ga kina na ivola kece o na gadreva me tosoi tale kina na nomu vuli. Au va-uniform mai na mataka ni siga tarava, kau lala mai na beki, mai vuli. Oti ga na imatai ni term ni vuli, au matai tale na veitarogi. Vakatoka ya me yacova niu vakacavara na yabaki. Cava na yabaki, na ka ga e yaco ena gauna Form 1 kina e yaco tale. Sa veivakadonui tu e USP meu lai tomana na noqu vuli, a sega tale tu ga na icurucuru, sega tu na scholarship. Mai vale baleta ni sega ni dua e se bau yacova na vakatagedegede ni vuli university ni ceva. Sega ni tiko e dua me vakasalataki au na vanua me vaqarai kina scholarship. Sa mani yaco tiko ga na vakatataro ena itikotiko mai Tabuiwai, sa qai lako yani e dua na noqu, me wili tiko vua na noqu tata. Sa qai kaya vei au me keirau veikau mai na office ni Ministry of Multi-Ethnic Affairs. Me vaka niu gone, au dra Solomoni, au qualify ena scholarship ni Multi-Ethnic Affairs. Gole ga mai, o ratou raica ga na kequ maka, sa sega ni bera na kena sa soli vakarau na scholarship. Lesu tale, baci lai dua na kena veimarautaki vale. Sa tomana na vuli yabaki 3. Yabaki 3 vinaka, vakacavari kina na vuli, mai rawati na koroi mai na University ni Ceva, na Bachelor of Arts degree in History, Politics and Geography. Au sa mai yabaki dua tale tu i vale, sega na cakacaka. A rawa tu na ivola, sega na rawa na cakacaka. Noqu cakacaka tu na teitei veisiga. Teitei tu na veisiga. Sa yabaki dua vinaka sara ga. Au sa mani dua na itokani keitou tubu cake vata mai, sa qasenivuli tiko. A qai kaya o koya, kauta mada mai na nomu ivola i Nabua. E vanua au qasenivuli voli tiko kina. Lai biuta mada kina, de rairai eratou rawa ni solia e dua na cakacaka. Au biuta ga, eratou raica tale ga na result, eratou tukuna, sa rawa ni mai tekivu na macawa mai qo. Au sa mani tekivu na cakacaka. Au vula dua ga, ni vosota, matai ga ni term, 14 na macawa. 14 na macawa sa qiri tale yani e dua na tabacakacaka matanitu, eratou sa vinakata meu sa mai taura kina e dua na itutu ena loma ni Department of Information. Au sa biuta tale yani na noqu vola ni resignation, qasenivuli lekaleka duadua na noqu gauna ni veiqaravi, 14 na macawa. Sa mai cegu kina, au sa mai tekivu ena Department of Information. Ia, ni toso tiko na, toso cake tiko na itutu, e toso cake tale tu ga, me vaka au sa vakaraitaka mai liu, ni na bula ka ta susu i Suva, eda kila vinaka na kamikamica ni bula i Suva, vakabibi ni sa tiko na ilavo. Lako tiko na veimurimuri. Ia, sega ni yali tiko na veivunauci mai vale. Na gauna tu me tu sara ga donu kina na mateni, lako tiko na kerekere vua na turaga oqo me veimaroroi tiko, ni da kila vinaka tu na ilakolako oqo e dua na vanua e ca ena rawa ni tini kina. 2007, suka mai na qito ena dua na yakavi ni Vakarauwai, eratou veivesu na noqu ilawalawa me keitou baci mai gunu. Tou gunu ga mai Morisi, mai Superfresh, a tukuni me keimami vakatinitini mai taoni. Lako mai, dua vei iratou ga na vale danisi toka i ra qo. Gunugunu kina, me vaka niu se gunu tale tu ga mai na Vakaraubuka, au vakayadrati meu lai qito. E gunu ga vakalailai, au sa vakila ni sa duatani na yagoqu. Au sa tu cake mai, au sa guilecava na vanua au biuta kina noqu bag, au sega ni vakasamataka. Au vakasamataka vinaka tiko niu sa tekivu takoso mai loma ni rara qo. Otioti ga ni kau vakasamataka noqu takoso loma ni rara qo, au qai vakasamataka tale niu sa yadra mai na mataka lailai, au sa rogoca tiko na domo ni wai ni sa vaka e voca tiko e dua na ka. Au yadra mai, au sa yadra toka na kelekele ni waqa ga toka qo. Dua na jetty lailai era dau kele tu mai kina na waqa ni nunu veimataka lailai. Kevaka au a moce tu meu vuki wale tale ga vakadua, keu a sa dromu ina loma ni wai ya, de rairai au sa rawa ni luvu rawa kina. Yadra mai, sa yali na vava ni qito tu e vaqo, yali kece na beki, au sa tu cake, taubale. Au taubale tu yani qo i Naibulubulu, takoso i Kalili, takoso yani i Tabuiwai, rau rai tiko mai na noqu qase, au sa takoso matanivalotuvatu, au lako cake. Vaka tiko ga qo na bula. Tosotoso tiko me yacova sara na 2014. Sa toki na itikotiko ni lotu tiko qo mai Sikemi. Me vaka eda susu loma ni lotu, o keda viritaki ga ni loma ni lotu, eda kila vinaka na ka eda cakava. Eda rawa ni lai vuni tu mada ga, era sega ni kila ni da lotu, sega ni lotu vinaka sara tu, e. 2014, me vaka au sa matau tu na loma ni lotu, niu lako yani, noqu cakacaka voli ga na vakaitavitaki au tu ga. Au sa tekivu keitou vavakoso, sa rua tiko na isolisoli. Sa caka na matasiga. Ia dau kena ivakarau mai Sikemi, ni cawiri tiko na matasiga ni mai caka na nomu vale, o iko mo na vakaitavi. O yau se 2006 au a caka lotu masumasu. Caka lotu masumasu ga vakadua. Raica, ratou raica au tiko beka ga na qase ni lotu, niu sa dau mateni wavoki tiko loma ni koro. O ratou vakacegui au, sega ni dua mai kaya vei au. Au sa mani vakadua ga noqu caka lotu masumasu mai ya, au sa qai mai vakaitavi tale vakalotu na 2014. Noqu sa mai tiko e Sikemi. Sa tukuni mai vei au na matasiga na caka na nomudou vale na macawa mai qo. Au sa veiqaravi tiko kina na Fiji Development Bank. Au sa kila tale ga ni o yau ga na liuliu ni vuvale qo, ena sega ni dua o rawa ni kauta mai tuba me mai vakaitavi. Au qai livi, au qai lolo na siga. Lolo vaka au kerea, Turaga, ni soli vei au dua na nomuni itukutuku me rauta na matasiga ena yakavi nikua. Se bera vakadua niu se vola e dua na vunau vakei au. Au se vunau ga mai na gauna ni macawa ni mataveitokani, ko na vunau dau rawa ni tucake ga dau wilika. Tai ni gauna, niu sa kila o yau ni sa sega ni dua na vanua au droa kina, Sa qai dabe na siga au qai lolo. Au livi, au lolo siga taucoko me yacova na gauna ni matasiga na yakavi. Cavuka ga na noqu vunau. Voleka ni sebera ni emeni sa tukuna mai o liuliu ni matasiga. Ka ivakatawa tale ga, o iko mo sa kau cake na yacamu mo sa dau vunau vakatovolei. Au na vuvale au susu mai kina, vakatabui dredre sara vei keitou me keitou vasuka e dua na ka sa kerea mai vei keitou na lotu. Au sa vakaio yani, au kila ni noqu bula se tu vakaca sara tu ga. Au sa vakaio yani, au sa kila, qai lewai au na Kalou na cava ena qai yaco. Au sa dau tu vunau tu, sa tu cake tu na tutu ni vunau, au se gunu bia vinaka sara tu ga. Au sega ni dau tukuna vei dua na itukutuku qo. Au sa tuki tepali tu, au se gunu bia sara tu ga. Au na cakacaka qo na gunu bia, e dua na itovo sa keirau veiwekani vinaka sara ga. Veiwekani veivolekati sara ga. Toso tiko ga na noqu sa dau cakacaka vunau vaka tiko vakadauvunau. Sa tekivu lauti au tiko ga na noqu vunau. Lauti au tiko ga vakamalua. Sa tekivu taucu vakamalua tiko yani na veitovo eso me yacova sara ga niu sa biuta yani vakadua kina na cakacaka ni gunu bia. Era dau tarogi neitou na na nona itokani, sa dua na ka na nona biuta rawa nomudou ta na gunu bia? Dau tukuna, e rawata ga na cakacaka ni Kalou, sega tale ni dua na kaukauwa. Toso tiko na veiqaravi, au sa nanuma tiko me dua na gauna meu tosoya tale na noqu vuli. 2017 sa kaci lesu tale matanitu, au sa biuta na cakacaka na Fiji Development Bank, au sa gole na Ministry of Foreign Affairs. Au qai curu ga yani, sa nodratou inakinaki na veiliutaki, o yau meu sa groom-taki ena itutu vakaveiliutaki. Matai ga ni siga au lako lai tekivu yani kina, au sa kau tale meu lai vuli. Au lai vuli e dua na vuli ni veiliutaki, vula walu. Kila da kila vakavinaka na Fiji, na Leadership Fiji, o yau cakava na kena koya ka ni Pasifika, na Pacific Leadership Program. Vula walu. Cavuka ga na Pacific Leadership Program, soli vei au meu lai vuli vula rua tale mai Australia. Na Department of Foreign Affairs mai Australia, meu lai cakava mai kina na vuli vaka diplomat. Au tiko ga mai kea, au sa interview-taki meu lai second secretary ena Fiji High Commission mai Canberra. Au lesu ga mai, vula dua, a qai kau tale o ratou na veitinani me keitou sa lako yani. Me tekivu mai na fomu lima, dua na veivakalotutaki au a gole kina na keitou se lotu tu kina na Church of Nazarene, qai cavuta vei au dua na marama kaulotu, marama ni Kilivati, o iko na talatala mai muri. Toso tiko na bula kece au talanoataka mai ya, e sega ni dau yali tiko e daligaqu na vosa ya. Na gauna ni mateni, gauna vakacauravou, na gauna sa lesu soli bula kina, au sa qai ka au cakava o yau. Me toso ga vakavinaka noqu cakacaka, o yau meu qai lotu tiko, meu dau vunau ga, sa rauti au vinaka tiko ya. Baleta sa ilavo vinaka lako tiko mai ena cakacaka au qarava tiko. Yabaki va keitou lai veiqaravi mai Australia. Oti na yabaki va, e lesu mai, sa mai kacivi ena dua na itutu vaka Senior Public Relations Officers ena Ministry of Lands and Mineral Resources. Veiqaravi tu kina, sa dolavi vei au meu sa vuli. Yabaki rua au vakaotia kina na noqu Masters in Business Administration. Tauri vola. O yau, ulubaletaka tiko ga vei au, a rauti au vinaka tiko qo. O yau sa vukivuki ni qase tiko. Au sa veivuke vakavinaka tiko na lotu qo. Sa rauti au vinaka sara tiko ga. Au kila vinaka ni sega vakadua ni galu na nona kacivi au tiko vakamalua na Kalou. Ni dua tale na itavi e cereki mai vei koya qori. Sa tukuni mai vei au, vakacava mo sa lai tovolea na veitarogi vakaitalatala? Au sa tukuna i lomaqu, kevaka au sa veitarogi oqo, au sa sega na raikivi. Sa na biu na cakacaka. 2014. Sa tukuna, biu tale mada, ko ni mai veitarogi mada yabaki qo, au vakasamataka tale mada vavinaka na yabaki mai qo. Au sa qai vinakata tiko e levu na taro, au vakataroga tiko me sauma rawa vei au na Kalou me bera ni vakaio ena cakacaka vakaitalatala. Otioti ni taro, sauma kece tiko mai na Kalou na taro, otioti ni taro sa qai vaqo. Oqo na taro ga ni o yau ga veiulubaletaka tiko meu cakacaka tiko ga, au vakaitavi tu ga vakalotu, e. Vakacava na ilavo? Ratou na luvequ ratou se vuli tiko. Kevaka au sa lako na cakacaka vakaitalatala, keitou na qai cakava vakacava na ka vakailavo? Vaka sara tu ga na noqu lomatarotaro, sa dua na post e offer-taki mai vei au ena Australian High Commission meu lai manager public affairs. Vula vica na noqu lai taura na itutu ya, da kila vinaka, sa sau vinaka toka na matanitu, koya oqo sa qai cecere sara. Veiqaravi toka kina, sega ni yali tiko na voqa domo lailai oqo ni tiko na noqu itavi e kacivi au tiko na Kalou. Vula vica ga, Na noqu veiqaravi tiko kina, sa qai saumi na iotioti ni noqu taro. Qai tauvimate o na noqu lewe ni vale. Dua na tauvimate levu tarai koya, voleka sara ga ni kacivi na nona bula. Na gauna ga tarai koya kina mate sa bibi, au sa biuta na noqu vola ni cegu, au sa resign mai na noqu cakacaka, meu sa lai veiqaravi koya e valenibula. 18 na siga neirau veiqaravi toka e valenibula. Nona bula sa vasobu ga qo. Loma ni tolu na siga keirau curu kina na ivalenibula, sa tukuni na vuniwai me sa kau na intensive care unit. Siga tarava, ni bera tiko na siga tarava me lako mai na vuniwai, na yakavi nikua au sa dabe tu na noqu yasana ni davodavo, au sa taroga, Turaga, o yau sa balavu na noqu qaravi kemuni tu mai. E dua na ka au sa na yalataka qo vei kemuni na yakavi nikua. Kevaka o ni sa tukuna sa nomuni lomamuni mo ni sa kauta na bula ni radini, o yau na sega vakadua ni tarogi kemuni kina ena dua na gauna mai muri. Ena mosi na yaloqu, au na tagi, au na sega vakadua ni tarogi kemuni kevaka sa nomuni digidigi mo ni sa kauta na nona bula. Ia kevaka na nomuni inaki me na tucake tale, me yaco na lomamuni. E lutu mai e dua na vakacegu, e tarai au na vakacegu ya. E yali kece vakadua vei au na bibi ni mate e tarai iko i radini tiko qo. Ira na veiwekani era lako ga yani, era raica na tuvaki ni bula e tu kina ni sa rui totolo. Mai na gauna otioti ni gauna e raici radini kina kei na gauna e raici koya kina ya, sa ra sorova ga na veitagicaki. Era sa kila ni dua na itutu vakaloloma sa tu qo, o mate sa voleka sara tu ga. Cavuta oti na vosa ya, siga tarava lako mai o vuniwai, kidacala ni sa yadra mai o neitou na, ni a sa sega ni mai yadra rawa tu, sa kedru voli ga. Sa yadra mai sa taro kakana ni sa via kana. Sa kaya o vuniwai me sa luva na tube. Koya sa sega ni yaga me kau na intensive care. Sa via kana qori, koya sa rawa ni tiko ga i ke. 18 na siga, suka mai. Vula vitu ki na vula walu, au veiqaravi tu i vale, sega na cakacaka. Sega ni dua na ivurevure ni lavo. Ia na ka keitou sotava tu ena veisiga e levu cake mai na gauna au a cakacaka vinaka tu kina. Saumi kina na otioti ni taro, au a taroga kina na Kalou, Turaga, vakacava na ilavo? E yalataka sara ga kina, o yau sa na dabeca na veitarogi vakaitalatala. Sa gauna ni veitarogi vakaitalatala, au lako yani au lai dabeca. Au qai lai veitarogi tu, au sa kila tu, o yau, au na pasitaka, au na pasi vakavinaka ena digitaki ni yacaqu. Qai veitaratara mai muri ya, au sa kila tu na Kalou a sa vakaraitaka oti vei au na gaunisala ya. O yau ga a vakaberaberataka tiko niu a waraka tiko me saumi rawa na noqu lomatarotaro. Keda na turaga kei na marama, kemuni ragone dabe tu qo. E rawarawa vei au meu vakanadakuya na cakacaka vinaka, na vuku ni sa kaci na Kalou, baleta ni cava? E dua na ka bibi meda kila tiko na tamata ena dela ni vuravura oqo, ni bera ni cava na bula oqo, mo kunea rawa na cava na inaki e kacivi iko kina na Kalou. What is your purpose in life? Ni ko na kunea na nomu inaki ya, ena buawa kina vei iko na ilavo, na itutu cecere, na yaca rogo, koya kece oqo o na vakanadakuya ni sa tiko donu ena ka sa kacivi iko kina na Kalou. E mani yaco na veikacivi ya. Sa pasi, sa kacivaki na yaca, sa qai dua tale na noqu taro vou. Turaga, qai cava na vuli caka kece tu mai oqo? Yabaki 20 ni veiqaravi ena loma ni matanitu, veiqaravi tiko ga vakalevu ena tabana ni public relations and media. Sa keitou pack tiko vakaveitamani. A keitou sa pack tu, sa vo e siga rua, sa taqiri na talevoni. Rogoca na domo, au sega ni taura rawa. A vakamacalataki koya mai oqo na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni gole mada mai valenivolavola. Sa vaisulu vinaka, au sa gole yani. Sa rau dabe tu na qase levu ni noda Lotu Wesele vata kei vunivola levu. Rau sa vakamacalataka vei au e dua na itutu e tiko na loma ni valenivolavola ni Lotu Wesele. Ni keirau raica na nomu ivola, na itutu oqo e sa nomu sara tu ga. E vakatau vei iko. Ko vinakata ga mo sa lako lai vuli, se o vuli cakacaka, e vakatau vei iko. Au sa tukuna vei rau e dua na vosa ni yalayala keimami a cavuta saka na Bose ko Viti, na keimami sa mai tarogi ni keimami na dau talairawarawa. Na vosa oqo e sa coriti au, sa vakatau saka vei kemudrau. Sa rau qai tukuna vei au, lako lai vola mai dua nomu expression of interest. Lako mai mo sa mai tekivu. Vei keda na turaga kei na marama eda dabe ena mataka vinaka, na yakavi vinaka siga nikua, na ka me baleti keda e sa tuvalaka oti tu na Kalou. O iko ga mo mai tu donu, mo tiko donu ena vanua e kacivi iko kina na Kalou. Na veisiga kece ni mataka, na ka kece au a tuvatuvataka tu mai. Me vaka ni o yau dravulagi. Au vinakata o yau mo cabeta dua na itutu vinaka, mo vakarautaki iratou na luvequ. O yau valuve ni tagane. O yau sega ni vaka kemuni na iTaukei, e tu na kemuni votavota ni qele. Niu na biubiu ke, na cava na kedrau ivotavota o rau na luvequ tagane. Qo kece na ka e vakaosoosotakia tu noqu vakasama, noqu saga tiko me tosotaki na itutu. Ia na gauna sa kaci kina na Kalou, e sa qai matata ni vanua vinaka ga me maroroi kina noqu vuvale. O yau meu rogoca ga na kaci kacivi au kina na Kalou. Mai duri tu kina na yakavi na siga nikua. E vakadinadina bula ni dua e sa rogoca na kaci ya. Sa vakamalumalumutaka na ka kece. Baleta au a cavuta na noqu vakaitavi tiko na centenary na mataka vinaka siga nikua. Dua na siga iko na mate. Na koroi qori, na tawa ni tiko ni baqe qori, kei na cava kece iko sa nanuma ni ko sa dua na ka kina dela ni vuravura qori. Sega ni dua na ka qori na vakadoroya na mate. Sega ni dua tale ga vei ira na ka qori o na takosovo rawa kina. Mo duri doudou ena mata ni Kalou, mo tukuna, mo rogoca kina na vosa ni Kalou, mo dusia na matamata qiqo dodonu mo lako kina. Sega ni dua na ka o na rawa ni cakavataki iko. Rawata duadua ga, matai mo tu donu ena mata ni Kalou. Mo rogoca na nona kaci, mo cakava tiko na lomana ena dela ni vuravura oqo. Me rawa ni soli vei iko na vakacegu, sega wale ga na bula oqo. Vakabibi sara ena bula sa bera mai. Na itatau e cakava o Paula vei Timoci, sa i koya na tatau vata ga oqo. Timoci, nanuma na lotu. Baleta lotu oqo, e lotu oqo, e yaga na bula oqo, vakauasivi sara ena bula sa bera mai. Duri tiko oqo e dua na kena vakadinadina bula. Ni rau a vakamareqeta na noqu tubutubu, dina ni rau a sega ni bula vinaka. Mo rau vakamareqeta na lotu. Rau teiteivaki ena noqu bula, qai vakavuna na Kalou meu lialiaci, meu vakaio. Au sa kila tu, o ratou na luvequ, o ira na noqu kawa mai muri, ena dau savutu yani na veivakalougatataki ni Kalou vei ira, niu sa mai tu donu ena mata ni Kalou. Ka na duidui, kevaka au a vakagaluya na domo oya meu a cakacaka tiko ga ena matanitu. Sa ka bibi kina vei keda na nona tiki ni Vola Tabu au cavuta tiko ena yakavi na siga nikua. Nona vosa tiko na vuku o Solomoni. Oqo e dua e soli vei koya ko na ka kece keda vaqara tiko oqo. Na iyau, na yaca rogo, na vuku, na cava ga keda vakasaqara tiko oqo meda rawata, oqo e soli vua na turaga oqo. Ia ni raica o koya na cavacava ni nona bula, e sega ni tataunaka o koya vei iratou na luvena se vei ira era na qai muri koya, mera qai nanuma na matanitu, mera qai nanuma na iyau, mera qai nanuma na mataivalu. Kaya ga o koya, dou rogoca ga na itinitini ni ka kece ga oqo. Mo rerevaka ga na Kalou. Kena ikarua, mo muria na nona ivunau. Ni sa qo ga na itavi ni tamata kece ga. Baleta na cava? Qai mai vakacavara o koya, ira, baleta na lewa na Kalou na cakacaka kece ga. You will be judged depending on the course of actions you've decided to take during the course of this life. You will be judged in the next life. Sa tiko saka na turaga na italatala qase. E tiko na loma ni wasewase o Suva. Tiko na veiwekani vakatudaliga tiko mai na yakavi nikua. A mai dua tiko na cau lekaleka ena yakavi nikua, sega saka ni balavu, sova ena kena levu.